Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime seti videomu göstermek için sizlere bir video yaptım. Hemen göstermeye başlayalım. Burada denizlerin denizi masmavi güzel bir slime'ım var. Bu slime'ı zıp zıp oyun jeli ile yapmıştım. Çok tatlı, çok yumuş gibi. Ama birazcık kopuyor çünkü değişik bir maddeymiş. Bilemedim. Böyle şekilde ama kıvam gerçekten müthiş. Şu an dokunmak istediğinizi biliyorum. Böyle göstereyim de. Evet, sıradaki mor bir slime'ım var. Çok güzel de zaten. Çok sevdiğim bir slime bu. Bence güzel. Böyle köpük de yapıyor. Bence çok şeker. Evet. Bunu Mona Lisa tutkalla yapmıştım. Mona Lisa tutkalı arkadaşlar kırtasiyecilerde bulabilirsiniz ve marketlerde. Fiyatı kaç TL'ydi? 13,5 TL'ydi arkadaşlar. Çok uygun bence. Çünkü burada boyu bu kadar bir şey. Fiyatı da ona göre çok uygun. Bunu hemen koyalım. Pembemize geçelim. Bu pembeyi aynı şekilde Mona Lisa ile yaptım. Zaten söyledim yerlerini de. Efsane. Bayılıyorum. Sizlere birkaç gün sonra da yakın çekimden şöyle hoverboard yani elektrikli kaykayını göstermek istiyorum. Onun için görüşürüz. Pembe için görüşürüz dedik. Şimdi turuncumuza geldik. Değişik bir turuncu sayılıyor aslında. Bence çok güzel. Pembe evet artık görüşürüz dedik. Nasıl? Beğendiniz mi? Bak. Rengi hasta oldu. Evet. Bunu da eline yollayalım. Mora bakın. Mis bir mor yapmışım. Harika. Bayıldım. Kan. Kırmızısını geçti. Kopuyor arkadaşlar. Çünkü bunu sanırım Mona Lisa değil de zıp zıp oyuncuyla, tutkalıyla ve lip balm ve pastel boyalı yaptım. Arkadaşlar çok karma oldu. Yani onun için pek üstüne gitmeyelim. Zaten birazcık da yapışıyor. Sıvı. Parçalarını bırakıyor. Burada kapatalım ekranı. Çok güzel bir yeşiller arkadaşlar. Ekranı kapatacak kadar açılıyor. Çok güzel. Ve size bir balon yaptı. Hemen balonumu tanıtayım. Merhaba, ben Pulli Göbek. Nasılsınız? Diyor bence. Bence gerçekten de Pulli Bebek. Çok tatlı.